Вӗсем тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче ҫуралса ӳснӗ, тӗрлӗ ҫӗрте вӗренеҫҫӗ, йӑли-йӗрки расна. Ҫамрӑксен хули вара пурне те пӗрлештерет. Канмалли кунсенче Атӑл леш енче Йӑлӑмра хаваслӑ лару-тӑрура яшсемпе хӗрсен вӗренӳ форумӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫалхипе 11-мӗш хут иртекен уява хутшӑнма тивӗҫнӗ хастар та пултаруллӑ ҫамрӑксемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Атӑл леш енчи «Буревестник» кану лагерӗнче ҫак кунсенче ҫамрӑксен хаваслӑ сасси, кӑвайт ҫинче пӗҫернӗ техӗмлӗ апат шӑрши хуҫаланать. Пӗрисем хӑйсен ушкӑнӗнчи студентсене яшкапа савӑнтарасшӑн, теприсем наци апачӗпе сӑйлама шутланӑ. Узбекистан хӗрӗсем акӑ плов пӗҫереҫҫӗ. Вӑл тутлӑ пултӑр тесе ашшӗ-амӑшӗ вӗрентнӗ пек ҫирӗп йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Добавляем воду, еще одну порцию. Еще, да? Нет, все. 11 ҫулта вӗренӳ форумӗнче 13 ҫӗршыври, Раҫҫейри 27 регионти 12 000 ытла ҫамрӑк, 800 ытла хӑнапа эксперт пулса курнӑ. Хальхинче форума Чӑваш Енӗн тӗп хули 550 ҫул тултарнине халалланӑ. Программа кӑсӑклӑ пулӑмсемпе пуян. Пилӗк лапамра тӗрлӗ ыйту хускатӗҫ экспертсем. Вӗсен йышӗнче усламҫӑсем, влаҫ ҫыннисем, пултарулӑх, ял хуҫалӑх, маркетинг тытӑмӗнчи специалистсем пулӗҫ. Молгородра эпӗ пӗрремӗш хут. Аслӑ курсра вӗренекенсем мана питӗ кунта кӑсӑклӑ терӗҫ. Ҫавӑнпа эпӗ хам та хутшӑнса пӑхас терӗм. Мана кунта питӗ килӗшет. Эпӗ ҫут ҫанталӑк ҫинче ҫавӑн пек вӑйӑсене хутшӑнма, пӗлӳ пухма вот питӗ кӑсӑклӑ тесе шутлатӑп. И пурнӑҫра кирлӗ те пулма пултарать тесе шутлатӑп. Сывлӑха ҫирӗплетекен хусканусем, ирхи апат, лекцисем, ӑсталӑх класӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем. Яшсемпе хӗрсен пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Куншӑн ҫамрӑксем савӑнаҫҫӗ ҫеҫ. Вӗсем ҫапла майпа хӑйсен пултарулӑхӗпе ӑс-тӑнне аталантараҫҫӗ-ҫке. Пӗрремӗш кунне эпир палаткӑсем тӑрӑх вырнаҫса пӗтрӗмӗр. Апат тутлӑ пӗҫерсе ҫирӗмӗр. Апачӗ кунта чӑнах та тутлӑ, ҫут ҫанталӑкра. Каҫпа пирӗн дискотека пулчӗ. Унта питӗ лайӑх юрӑсем ташлаттарать. Пире питӗ килӗшрӗ. Форум йӗркелӳҫисем сӑнанӑ тӑрӑх, ҫамрӑксен уявӗнче пулнисенчен чылайӑшӗ пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Хӑшӗ-пӗрисем кунта хӑй юратӑвне те тӗл пулнӑ иккен, ҫемье ҫавӑрнисем те пур. Чӑваш Енри тӗрлӗ вӗренӳ учрежденийӗнче ӑс пухакан ачасем чӑннипех те маттуррине, ӗҫчен те пултаруллӑ пулнине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Пӗрисем кӑвайт чӗртсе апат хатӗрленӗ вӑхӑтра теприсем тӗрлӗ ӑмӑртура вӑй виҫрӗҫ, виҫҫӗмӗшсем сцена умӗнче ташларӗҫ, ыттисем вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе куҫа-куҫӑн калаҫрӗҫ. Тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Ҫамрӑксене республикӑри тӗрлӗ тытӑмри лару-тӑру кӑна мар, Михаил Игнатьевӑн пурнӑҫӗпе шухӑш-кӑмӑлӗ те кӑсӑклантарчӗ. Эпир яланах ӗненнӗ, ӗненетпӗр, малашне те ҫамрӑксем ҫине шанса тӑратпӑр тесе хыттӑнах каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ҫамрӑк ҫынсем, хӗрсемпе яшсем малалла Раҫҫей Федерацине те, Чӑваш Республикине аталантарса пыраҫҫӗ. Паянхи ҫамрӑксем телевизор сахал кураҫҫӗ. Вӗсем нумайӑшӗ интернетра. Ҫавӑнпа та пирӗн влаҫ органсен ытларах интернетра ӗҫлесе тӗрлӗ тӗслӗ сеть урлӑ вӗсене ҫитермелле пирӗн тӗрӗс информаци. Атӑл хӗрринче ирттернӗ кунсем ҫамрӑксен асӗнче яланлӑхах ҫырӑнса юлӗҫ. Форум вӗсене пурнӑҫра хӑйсен ҫулне тупма пулӑшатех. Ҫакна уява уҫма хутшӑннӑ хӑнасем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.